Governu liuhusi Vise-Primeiru-Ministru Assanami, hamutuk ho Ministériu Edukasaun, hala'o diálogu ho estudante husi Eskola FINANTIL, kona-ba pás no forma karakter. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino informa, diálogu ida-ne'e atu forma konsiénsia no vontade husi foin-sa'e sira atu kontinua aliña an iha konstrusaun Estadu, pás, inklui konstrusaun ba karakter. Aleinde ne'e, ho diálogu ida-ne'e atu hamate ka hakotu konflitu sira entre estudante sira. Ita hatene katak ita-nia konstrusaun haat ne'e la'o daudauk hela. Ida construção da paz, construção Estadu, e construção da nação e construção da caráter. Construção do Estadu, ita hatuur ona instituisaun sira, maibé ita presiza konsolida para instituisaun sira ne'e funsiona i útil ba Estadu. Construção da paz ne'e mantein la'o nafatin, maibé ne'e mós forma konsiénsia, vontade husi liuliu jerasaun foun sira para atu bele kontinua aliña an iha konstrusaun haat ida-ne'e i mós atu hamate konflitu sira ne'ebé maka entre estudante sira, entre joven sira. Ita dehan katak konflitu hotu-hotu ne'e karakter ne'e violénsia. Violénsia ne'e hasoru. Tanba ne'e, kuandu violénsia ona, labele haree tan dehan estudante ka, la'ós estudante ka, nia organizasaun A ka, B ka, relijiaun saida de'it. Saida de'it. Violénsia hasoru tribunál. Tanba Estadu iha para atu proteje sidadaun hotu-hotu, labele sai vítima hotu. Enkuantu Diretór Ensinu Sekundáriu Jerál, Benjamin Fernandes reforsa, liuhusi diálogu ida-ne'e, oinsá mak bele redús konflitu entre estudante sira, liuliu iha eskola hirak ne'ebé identifikadu sempre mosu konflitu. Diálogu ida-ne'e koko atu oinsá atu bele redús konflitu entre estudante, estudante iha Dili, ita hatene katak eskola iha Dili ne'e, liuliu eskola hirak ne'ebé ami sei halo diálogu hamutuk ho Vise-Primeiru-Ministru ne'e. Eskola hirak ne'ebé identifika halo problema, sempre iha konflitu, ne'e mak ho ida-ne'e atu hamenus konflitu iha Dili laran, husi gabinete Vise-Primeiru-Ministru servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, koko atu la'ós halakon, maibé bele, mais ou menus bele hamenus konflitu entre alunu. I imi-nia média sempre eskola haat ne'e konflitu. Entaun, ne'e mós meius ida, meius ida atu hamenus. Iha mós meius seluk ne'ebé ami halo tiha ona ho NGO, Adesta, fó ona formasaun ba sira, oinsá atu hamenus konflitu. Iha fatin hanesan, Diretór Eskola Sekundáriu Jerál FINANTIL, Aniceto Berlelo hato'o agradese ba governu ne'ebé iha inisiativa di'ak hodi halo diálogu ida-ne'e. Nia parte husu governu atu kontinua halo diálogu hanesan ne'e iha eskola sira, tanba estudante barak mak presiza atu hadi'a sira-nia karakter, liuliu kona-ba pás nian. Ba Vise-Primeiru-Ministru, ne'ebé ke ho hanoin ida atu halo diálogu ho estudantes eskola haat ne'ebé maka tuir ita haree sai hanesan polémika iha públiku ida-ne'e. Entaun, programa ne'ebé ke inisiativa husi Vise-Primeiru-Ministru ne'e di'ak tebetebes, maibé sujestaun hanesan diretór eskola, diálogu ida-ne'e labele para ne'e. Tanba ita-nia joven sira ne'ebé mak sai hanesan alunus ne'e, barak ita tenke hadi'a sira-nia karakter. Liuliu atu haree hela liu ba pás. Oinsá sira atu hadook an husi konflitu. Entaun, ho instrumentu sira ne'ebé mak ita hatete diálogu ida atu ba pás ne'e, ha'u hanoin inisiativa husi Vise-Primeiru-Ministru nian, ao mesmo tempo hanesan Primeiru-Ministru interinu, ida-ne'e tenke kontinua. Para depois bele reforsa tan ita-nia oan sira-nia hanoin, para karik sira atu hanoin negativu ruma atu halai ba ida tuda malu, tuku malu. Ho diálogu sira-ne'e, ita atu hatete hela ba sira katak ida konflitu ne'e ladún di'ak. Só pás ne'e mak di'ak. Tanba ida-ne'e maka ami agradese de'it, hato'o de'it ba Vise-Primeiru-Ministru, atualmente hanesan Primeiru-Ministru interinu, diálogu ida-ne'e, se bele karik, bele kontinua, labele para de'it iha ne'e, para depois ita-nia oan sira mós, iha eskola sira seluk atu sente mós liafuan ida rua husi ita-boot sira. Ha'u-nia hanoin mak ne'e, ida liu ida tan, ami-nia hato'o ami-nia benvindu ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru. Portantu, eskola hirak ne'ebé governu identifikadu presiza halo diálogu, mak Ensinu Sekundáriu Jerál 10 Dezembru, FINANTIL, 4 Setembru, inklui Eskola Nobel da Paz. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.